Hwnkhe rangchakni takhuk tei bukhuk norok nugwi mankha na gana o gari phai sokphaijak. Ayang ukulogo kwbangma chini bukhuk song, takhuk song kwbangma mwsalai phailai tongo. Belai belai kheno tini khatung khaja wnglaijak tei belai kheno tongthoklaijak. Tamni hinba norok saimano lai thangnai 12 tarik salmari o TTAADC ni chongmari, TTAADC ni chongmari wngmani phiyaba bwskang lai thangnai 17 tarik o, lai thangnai 17 tarik o Tipra Motha 24 seat manwi borok kwplai wngkha. Aboni bagwi tini bijoy misil wngwi joto takhuk tei bukhuk song tini khatung khajak. Borok kwbangma nugwi mankha na rangchakni takhuk tei bukhuk song, yago phunukdi kwbangma. Khapani rangchakni takhuk tei bukhuk song norok jotono saima mai khna ba pokya khuna lai thangnai 12 tarik, lai thangnai 12, 12 tarik April sal mali o TTAADC ni chongmari khlaijakmani, o chongmari no norok hasteni lukurok jotono pokbaiya khuna. Phiyaba 12 tarik sal laimani 17 tarik salmari o hinkhe no TTAADC ni chongmari ni vote lejar saklaijakha. O TTAADC ni vote lejar saklaijakmani o jorao TTAADC ni bebagwi 24 seat manwi kwplai wngkha. O kwplai wngmani salno twino tini Khulai, 10 Khulai Champahawar, 10 Khulai Champahawar Purbo Toksaya kamio tini o bijoy misil hai khe ba o kwplai salno rwksalaiwi tini o amchaini takhuk tei bukhuk song bebakno oro khatung khajak khe phailaijak. Khe rangchakni takhuk tei bukhuk song norok nugwi mankha na chini, ani yang ukulogo omo wngkha chini Tipra Mothani, borok wngkha khoroksa leader hai khe ba Bubagrani warriors hai khe ba Bubagrani hamjakmung twiwi samung tangnairok. Hwnkhe phaidi chwng bongni khuktwi tini oro tamoni bagwi aswk dole dole khe takhuk tei bukhuk songno twiwi tei kwbangma oro police proshashan rok tongo. Borokno twiwi tini tamoni bagwi aswk khatung khajak khe tini tongthoknani nangkha tei mwsalainani nangkha. Hwnkhe phaidi chini ochoma chini sir ni khuktwi chwng thaisa thainwi kok khwnalaianw. Jotono hambai norok media rokno bo, social media jara phainai, chwngno kok swng phainai rokno bo, norokno bo belai hambai tei chibai yapharo. Naidi tini Purbo Tokchaya kamio kaisa thangnai 12 tarik je election wngwi TTAADC ni, 10 Khulai Champawar ni bedek chini yango Champawar side ni noita VC o chwng kwbangma vote mankha. Aboni pore chini candidate chini sir Rajeshwar Debbarma bini protidwandi prarthi rokno kwbang kwbang vote manwi bo kwplai wngkha. O kwplai wngmani bagwi tini Purbo Tokchaya o kaisa chini oroni am jonota rok kwplaini ter, orthat Bijoy Utsob khailai tongo. Obono tini o Tokchaya kamini joto sikla, sikli, jara okra chakra, jara voters rok belai kheno tongthokjak tei khatungjak. Aboni bagwi chini somogro joto chini elakano chwng joto voter rokno hambai janogo. Chini candidate prarthi Tipra Mothani chini bubagrano chwng gift ri mankha, kaisa chini Rajeshwar Debbarmano kwplai wngwi bono rohormani bai jonota rokno chwng belai hambai tei chibai yapharo. Ani yang Debrakala bwkhak tongo, tini bo chini 10 Khulaini bo kaisa joint convener, booth ni election period ni chini committee tongo. observation committee, o committee ni jeng joint convener chini Suron Babu, bo tongo, yango tongo youth ni chini Sukuranjan, yango tongo ani mama, bo hwnkhe kwcham chini warriors Tipra Mothani. Bobo tongo, yango Bikor tongo, yango BC ni convener chini Omullo Babu tongo, yango Bikor tongo, oro bo chwng tini bisi wngya phano 9 hoite 1000 borokno jomayet khaiwi oro chwng tini chini elakani amchaini tei sara Tripura ni lukurokno chini Tipra Motha bubagrani je, bubagrano chwng je gift yapharmani, kwplaini gift, abono twi tongthok laijak, abono Bijoy Utsav khailai tongo. Hwnkhe tei masa tongo yango chini khoroksa borom gwnang Tipra Mothani Sir Suron Debbarma. Tini chwng sani khuktwi chwng khnana muchungo Tipra Mothani wngwi khoroksa karjokorta hai khe bubagrani sengkrak ojuma ni wngwi norok lukurokno norok tamo hinwi kok kwchanani muchung? Hambai media person no. Ang khoroksa bubagrani warriors wngwi o amchaini joto lukurokno tei sara Tripura basirokno ang mono koboknani muchungo. Naidi mo choba, Tiprasani choba, chini Tiprasani thwinangni bagwi kaisa choba. O choba chwng kisa tini o jaga TTAADC manwi chwng tongthok lai manse, phiyaba chini je Tipra Motha party chini kwbangma samung khaijai tongkho. Bwskango chini VC election, erpore 2028 chini Bidhan Sabha, oborok bebakno chini samung tongkho. Hwnkhe ang obono koinai chini je Tipra Motha party, o party omo Tiprasani kaisa choba, Tiprasa kaisa thangnani, Tiprasani je manthai manani bagwi o choba khaiman jagao joto je chini opposition party borok bo chwng bai samil wng phai tong, phaidi chwng obo chwng thansa khaiwi chwng chini Tiprasano phiyoknani, chini Tiprasano mwthangnani, oboni bagwi joto chini je lukurokno thansani mario phai tong hwnwi ang kobogo.